Sou sécher wéi de sechsten Dezember all Joers de Kleeschen bäi d'Kanner kënnt, esou sécher kënnt och all Kéier dat Joer virun de Chamberwahlen de Kleesche bäi d'Vollek. Et geet dann keng Rieds méi Rieds méi vu Krisestëmmung, et geet keng Rieds méi vu Steiererhéijungen, Taxenerhéijungen, oder soss Erhéijungen, neen, an deem Joer virun de Wahlen, da ginn ëmmer d'Bonbonen ausgedeelt. Den CSV-Fraktiounspresident huet gëschter hei gesot, an och der Deeg an enger Table ronde, Mir sinn nach net am Wahlkampf, mir schaffen elo nach, an eréischt déi lescht 3 Méint virun de Wahlen maache mer Wahlkampf. Zumindest hätt e sollte soen, Mir soen, mir wieren nach net am Wahlkampf, fir dass mer nach séier e puer Bonbonë kënne verdeelen, an der Hoffnung, dass d'Leit dee massive Sozialofbau, deen dës Regierung decidéiert huet, vergiess hunn, an da gi mer lues a sécher an de Wahlkampf eran. Well mir haten nach ni eng Deklaratioun iwwer d'Lag vun der Natioun virun de Wahlen, wou et aneschters war. Mer haten och nach ni eng Regierung, déi esou massive Sozialofbau wéi dës Regierung gemeet huet an esou villes vergiesse wëllt doen. Zur Erënnerung wëll ech Iech en Auszuch hei, net vun allen, mee vun deene meeschte Moossname vum Sozialofbau nach eng Kéier opzielen. Den Index ass manipuléiert ginn, Familljenzoulage sinn desindexéiert ginn, Pensiouns a Rentenajustementer si 6 respektiv 18 Méint no hanne verréckelt ginn, d'Cotisatioune fir d'Fleegeversécherung sinn ëm 40 Prozent vun 1 Prozent op 1,4 Prozent gehéicht ginn, d'Steiertabell ass mat Verspéidung an nëmmen deelweis un d'Inflatioun ugepasst ginn. Mir hunn Erhéijungen op den Akzise kritt, de Bensinn ass zwee an hallwen Cent den éischte Januar 2007 an d'Luucht gaangen, de Masutt 1,25 Cent den éischte Januar 2007, 1,25 Cent den éischte Januar 2008. D'Rechnungen, déi d'Fräiberuffler mussen hire Clienten ausstellen, ass d'TVA gehéicht ginn. Mir hunn eng massiv Erhéijung op der Autosteier kritt. D'Eegebedeelegung bei den Dokteschvisitte si vu 5 op 10 Prozent eropgaangen. D'Krankekeesebeiträg si vu 5,1 op 5,4 Prozent eropgaangen. D'Quellesteier op de Spuerbicher vun de klenge Leit sinn agefouert ginn an den ëffentlechen Transport, deen d'Sozialiste sollten zum Nulltarif offréieren, ass tëschent 10 a 25 Prozent méi deier ginn. Dat alles, dat alles nieft deelweis massiven Erhéijunge vu Gemengentaxen a Gemengesteieren. An déi nächst massiv Erhéijung ass och schonns erëm geplangt, Wenn déi europäesch Waasserrichtlinn ëmgesat gëtt, dierft eng Erhéijung vun ongeféier 150 Euro pro Persoun pro Joer op eis zoukommen. D'Leit sollen awer näischt virun de Walen dovunner mierken, duerfir trëtt dës Erhéijung vun de Waasserpräisser réischt den éischte Januar 2010, also 6 Méint no de Walen, an Kraaft. Den Här Staatsminister huet am Zesummenhang mam Statut unique gesot, keng aner Regierung wier am Stand gewiescht, dës Reform duerchzezéien. Ech wëll just derbäi soen, datt déi Kollege vun deene Gréngen an d'ADR déi Reform och mat Iwwerzeegung matgestëmmt hunn. Et ass awer och richteg, datt keng aner Regierung am Stand gewiescht wier, esou e grouse massive Sozialofbau duerchzezéien, wéi dës CSV-LSAP-Regierung, wellen se eben allen zwou hir zwou grouss Gewerkschaften, den OGBL an den LCGB, am Réck hätten. A wann nëmmen eng vun deenen zwou Parteien an der Oppositioun gewiescht wier, dann hätt déi aner Partei hir Gewerkschaft méi wéi sécher de Generalstreik hei zu Lëtzebuerg ausgeruff.